Labang ang cake lang. Ano daw? Forward. Anong cake ko lang? Forward lang? Stop! Forward konti. Forward konti. Tama. Let's go! Let's go! Upward. Stop! Forward konti. Yan! Right. Konti. Right. Okay. Next na lang cake. Step konti. Yes. Forward konti. Forward. Paano ba yung pag ganun? Right. Right lang. Step Right ano? na pang straight. Right na pang Parang